السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم. معكم خوكم ياسين، واليوم ان شاء الله غادي نشرحوا لو تورسور. دونك على بركة الله عندنا هنا une action mécanique peut s'exprimer en torseur. C'est-à-dire que le torseur هي غير واحد الكتابة نقدروا نعبروا بها على une action ولا une force mécanique. حتى لهنا مفهوم. لو تورسور اشنو فيه هاد التورسور؟ فيه ثلاث ديال الحوايج، فيه فيكتور ريزولتون، فيكتور مومون، لو بوين دو ريدكسيون. حنا نشرحوهم دابا. غير بغيت نشير هنا بان في بعض لي كور ولا لي بوكان كتلقاو دي éléments de réduction d'une force mécanique ou d'une action mécanique. ملي كتسمعوا des éléments de réduction خصكم تعرفوا بانهم كيهضروا لكم على الفيكتور le résultant ou le vecteur moment. هادو sont des éléments de réduction. Donc élément de réduction عرفوا بانه راه الفيكتور ريزولتون والفيكتور نورمال اللي طالبين لكم. دونك غنشوفوا دابا الكتابه ديال هاد لا تورسور. ملي كتكون فيكتور ريزولتون معروف هو كتكون عندنا force par rapport à x, force par rapport à y ou force par rapport à z. La même chose pour le vecteur moment. On a un moment par rapport à x, moment par rapport à y et moment par rapport à z. Donc, que la force a la résultante ديالها ou le moment ديالها. إلا بغينا نكتبو دابا لو تورسور هي خصنا غير واحد لا مانيير باش نكتبو هادو بطريقه منظمه. كنجيو كنكتبو تورسور ديال لو بوين دو ريدكسيون هي لو بوين اللي كنتيديو على اللي في نوتر كا هي ا، ناخدو ا، كنكتبو بحال ماتريس وكنديرو لو فيكتور ريزولتون هو ار و لو فيكتور مومون هو. دونك pour faire plus simple كنعاودو c'est la même chose الكتابه. هاد le vecteur résultant كنكتبوه هكا vertical. donc هاد fx fy fz. voilà هاد le vecteur كنكتبوه بحال هكا. و le vecteur moment la même chose كنكتبو moment par rapport à x, moment par rapport à y و moment autour de z. voilà هذا هو un torseur ديال واحد لاكسيون ميكانيك. c'est si simple. غير la résultante كنكتبوها d'une façon verticale, le moment d'une façon verticale aussi, وكنسميو هذا le torseur. voilà. قلنا le torseur فيه trois choses, trois composantes: vecteur résultant ها هو، vecteur moment ها هو، و le point de réduction ها هو اللي كيكون torseur par rapport au point de réduction. هذا par rapport le cas général. حنا كتبنا l'écriture générale en 3D. دابا حنا جينيرالمون في الكالكولير دي ام كنخدموا 2D، كنموديليزيو في 2D pour faire simple. donc في 2D il faut savoir que غنكتب لكم لو تورسور في 2D torseur au point de réduction A. كنعرفوا ان 2D la composante في z ديال لا فورس ما كتكون نول. donc غادي تكون la composante par rapport à y, par rapport à x, par rapport à y, mais par rapport à z كتكون nul. la même chose pour le moment. le moment كيكون عندنا le moment autour d'axe z. donc ما كيكونش عندنا moment par rapport à axe y ni par rapport à axe x, mais كيكون moment par rapport à axe z. donc كيتانيلاو ثلاثه الحوايج، هو la résultante la force par rapport à axe z ou le moment par rapport à l'axe x ou le moment par rapport à l'axe y. donc l'écriture simplifie. هذا في le cas ديال 2D. نجيو دابا les propriétés ديال les torseurs. عندنا هنا la somme. faut savoir que un torseur نقدر نديرو la sommation de deux torseurs ديال f1 plus f2. donc
نجمعوا جوج تاع لي طورسور غيعطيونا واحد الطورسور. هذه لا بروبريتي الاولى ديال لا سون. عندنا لا فورس ريزولتونت نول. qu'est-ce que ça veut dire la force résultante nulle؟ ندير عطينا واحد لا طورسور هي ملي كنكتبوا ملي كتسمع لا فورس ريزولتونت نول دونك ار اي نول. دونك ار اي نول كيبقى غير لو مومون بارابور لو بوان دو ريدكسيون ديال لا فورس. ملي كنجيو pour l'écrire عاوتاني puisque هذا نول سي 0 0 0 قلنا en 2D ما كيكونش عندنا المومون autour de x y donc 0 0 donc كيبقى juste le moment autour d'axe z et كيتسامبليفيا بزاف l'écriture تاع الطورسور. عندنا الا كان لو مومون نول هنا c'est juste l'inverse. عندنا une force résultante وما عندناش ان مومون دونك غادي يكون عندنا force par rapport à x, force par rapport à y, maintenant force par rapport à z, où le moment va nul. Voilà. Mais les quatre torsor nul, donc le torsor est nul. Donc il n'y a pas de résultante. Vecteur résultante maquinche, vecteur moment maquinche. Donc maquina attaché composante, ça c'est torsor nul. نشوفوا دابا ليغاليتي ملي كيقول لك دابا واحد دو طورسور سون ايغو اف مثلا واحد بارابور ا كيساوي طورسور ان اوتر طورسور اف 2. هذا كنقولوا تو سامبلومون بان الار لا ريزولتونت ديال لا فورس 1 كتساوي لا ريزولتونت ديال لا فورس de 1 et 2 ou le moment ديال la force 1 كيساوي le moment ديال la force 2. C'est si simple. Donc puisque les torseurs sont égaux, donc la résultante ديالهم elle est égale ou le moment elle est égale aussi. Donc voilà هادوما les propriétés ديال les torseurs. كما شفتوا le torseur هنا c'est si simple. غير هي واحد la façon pour écrire, pour présenter l'action mécanique, quand la résultante d'une façon verticale, le moment vertical, pour simplifier encore 2D, mais qui connaît la composante de la force par rapport à Z, mais qui connaît le moment par rapport à X autour de X autour de Z, donc qui simplifie le torseur, et il s'écrit de cette façon-ci. Donc, le torseur, donc c'est juste une façon d'écrire une action mécanique. Les cas de les bouquins, certains étudiants les jamais خدموا بالطرسور ملي كيلقى un torseur de cette façon si ما كيعرفش يخرج منه هاد لي كومبوزونت و لي مومون. دونك دابا القضيه سهلت تلقاو ان torseur بديتي تخدم كالكول نورمال خرج لي كومبوزونت ديال الفيكتور ريزولتون و لو فيكتور مومون و كدير الريزوليسيون ديال ليكزارسيس ديالك. هذا كان بالنسبه للفيديو على الشرح ديال الدرس ديال الطورسور. كنتمنى يكون جاكم سهل وفهمتوا كلشي. اللي ما فهمش شي حاجه يكتبها لي في لي كومونتير. كنقول لكم ان شاء الله حتى الفيديو الجاي. في امان الله.